Y problem mawr o'n i'n gwynebu fel athro sy'n dysgu trwy gyfrwng Gymraeg yw'r ffaith bod diffyg adnoddau i gael trwy gyfrwng Gymraeg. A o'n i'n cyfieithu lot o waith, a yn ymwybodol bod athrawon mewn ysgolion arall yn y Sir ac Ledled Cymru yn cyfieithu adnoddau o'r Saesneg mewn i'r Gymraeg. A ym ymlaen i, beth dylsyn ni yw rhannu'r gwybodaeth yma llawer yn fwy. Datblygwyd allan o hynny wedyn safwe, trwy weithio gyda NGFL i greu safwe hanes i'r mwyn rhannu adnoddau ac roedd unrhyw ysgol yng Nghymru'n gallu mynd ar y safle yna a dawrlwytho'r adnoddau. I fi'n sicr wedi cael llawer fawr o adnoddau amrywiol a nifer fawr o syniadau newydd oddi wrth athrawon eraill ac rwy'n gobeithio bod athrawon hynny wedi elwa allan o nodiadau ni yn sicr yn teimlo bod yn disgyblio ni gyda llawer fwy o nodiadau fwy eang neu pe bai ni jyst yn defnyddio'r adnoddau'r adran yn unig. Er mwyn ehangu, fi'n credu mae'n bwysig bod ni'n cael y gair allan. Mae'r stwff i fi wedi cael yr enghraifft gyda athrawon yn anhygoel a gobeithio athrawon llawer fwy cymwys na fi felly yn cli rannu adnoddau nôl gyda ni. Dyma disgrifiadau. Chi ddim wedi gweld rhain o blaen, right? Mae 9 disgrifiad mewn un. Fi moyn i chi feddwl am 2. Dim ond 2 disgrifiad. Ys dechrau rannu, un o'r pethau anhygoel ni wedi cael yw nifer fawr o syniadau newydd ar y starters yr enghraifft oedd i wrth. Jyst syniadau newydd fel starters. Ni'n defnyddio starters ar ddechrau'r wers, jyst i sbarduno gwneud i'r disgyblion i feddwl wrth hwn yr enghraifft yn enghraifft o gael y disgyblion i weithio ar dehongliadau. Sut mae pobl yn ffurfio gwahanol dehongliad yn ymwneud â sbri ar y dechrau, ond wrth gwrs defnyddio hwnna wedyn fel datblygu sgiliau bydden nhw'n gallu defnyddio ar gyfer eu cwrs tygau. Ni'n hoffi wneud y sadwr dechrau dosbarth achos mae'n ffordd dda i dysgu a mae'n hwylus. Fi'n hoffi defnyddio'r start a'r dechrau'r dosbarth achos mae'n cael yr ymennydd i gweithio a mae'n magu pethau nas gyda'r athro. Hoffi ni weld llawer fwy o ysgolion yn wneud e'n sicr. A mae'n allweddol bwysig wedyn bod yn disgyblion ni'n ingested yn ysgol Brwmyrddin, ond ysgolion ledled Cymru yn elwa allan o gwaith athrawon yng Nghymru.